ia whaafitai mo le manoa lo whawhiongo ele nei a ni fo ia fiafi mo le whaawawino le tātou i tūlanga ma le palemia au te masalo le au amatautuia i le tūlanga le sa ele savali fo i le astona i le mo te tele sa la fai i le tūlanga le o tātou whanua whaale anganu i le whaua wa mautinoa le fo i mai lātou mai le tau o ina le lātou petition fo i o le committee wha palemene e whaapele le lātou whinaunga le e ripio le tūlafono le luaf malvadu wha molmole la wafio ele mwhaina ripio le tūlafono la sa o tūlafono ale mele tupula tele malmalama le tūlafono le voi la o mo mai le mea le wale ua tu nei. Ia le whawhenga i male toni tia, maloisi. I tonu komiti le sao nei ia. Ia la lau whamkala mai. Ia la pe whaka maramna mai ia niso la toloi. Me se al mele, ia o whamkala whawhia nei mea. Le tūlanga le. O le mokesi o le lisi. Ele se mo kesio le fatu al pon no le lis le lisi le lungo al fangu le fai ungo me o mo kaimi a venga lo su ka sanga malo su ka sanga o mo foi no ele fai se dia ku se vanga vo ko io ia il tangata anal fanu to ave se si fa mi esa o fesili i le siloia tatou po la e me o whapenge i roia e ki ngā whamkalako e tūlanga tūlafonoa i lalo le whaavai o le malo Samoa e kasi a le loia e whalonga i le malo Samoa tauanga le loia lea le lalo le whaavai le malo Samoa taua le loia e whalonga i le malo o le loi sili. A le loi sili la. E lana, e la loi folanga puleanga. E le masfuru la fai o loi ala. E l'office. Nga la e le masfuru fai ai. E tūlanga foi lana lesa o fai tue. Awal kau o mai fua fafo. O le kau whakusakusa ka kau fafo i New Zealand ma Auskari. Al whawela fe. O New Zealand ma Auskari la ko o whainga malola ia o te ngata anu o New Zealand o Maori o te ngata anu o Australia i o lau Aborigines le la iei lato ele ia whalenga nu le whaimai le vaenga lea e aro lofa i Samoa i kei uo o mingia pe o le mingia o whangua o Maori ma le mingia o whangua o le Aborigines ai mangovo ele o se malo Aborigines po se malo o Maori la ia ele o fa pe fe el malo ma en Maori el malo o ka ka mai i mo fa pe nga vo ma Auskari o ka ka mai i mo o ngi kulanga yo o Maori a liuli alo no ngai le Maori afafa a kulanga yo o Maori a liuli ma o vo e tauli o stari a liuli ele o ye kongol malo mo me palangi ma afafa o ka koula o makai Samoa ye e fai el malo ma makai Samoa ye kusia kulafongo o makai Samoa vo ye e fa msingo inga kulafongo o makai Samoa vo ye pasia kulafongo lo ai se senga ele ilangi i makai Samoa fa vale e ko ngofon ko e mo ko ka kia yo la kufongo le mele e tupune sa ofsili ile solo ia po la no fa pengi ko ngalo o kala nge lo ia le o fie se furu ka usaka o fa ia la kampangi lo ia e a o mo nolis ine la nga ma ke mar ma la mai ku la fo le va nga ia piso ngai
Whaka mai ngai anga ngā whilasa o lai whafo. E re mara mak la kuile o whewho ngi li sio lala ngā e whiua e whamukala koe mkwa le malamalama. Ia al mesini le la uo ngō ngei le kai au ko miki o kula whongo. O le palmene. E au ku. O le anga whongo mai ai le loia siri. Wangan paule le loia e mai whae whalongo i le malo. E o aku lo. E luma lolo e siri whamakala mai whola mai peia o whola mai loia siri. I o kala o le lau malamlama. La makuola se koe maunga kuia. Ao mea ngā le whamakalako. Ai le si malamlama. Malo whawhitai, wa tangia mai o lātou ia sa mau whafu, le mana o mau whafu manu whafu. Pei foi la o whafu New Zealand, mau Australia, Amerika, le foi la pei o i le mātea le mai a whai tionga ia ngai mai nei mata upu. O le whale ve lave o le mele. E langa mā ke le mai whafu. O le mai le lako ua whasi se inga e ka mai lo iei. O ngā lea lua ko le ngofo ingi, e la ke leo i loa. Whako a mai ngai a ngā whisa ka a fo i whafu. O le se vaenga o le savali le na tula me la stonai. Sa ieni si foi le na maua la mano whatalanoa. Sa la tau a whila i le mata upule la whionga sasina. O le pele tilo i la tau i le tūlanga le leilo whaonga i a sasina i le o la tau foi whanua mo le lisi i tūlanga foi le. Sa no e pula sau fina ngalo i o pau le vaenga na le fia i to ina i a mai sa le longa. O le umbi foi le taimi se lau tau sanga le lisi. Ai pai pe e se fufuanga foi le malo le tu mai la ka lima sfulu tau sanga ia le lisi pe e se asa ti al malo por me ana tinu la fioanga ia mal le tu la fondo al me volana ai me chamo meu o ko nga ki nga ki le fa pe e mga foi la mo meu tanga me fa foi mai ia la veste mi foi le te mo la to tu pe per mena le volana e mana o e fa umi e tai ai puleale le fionga e puleale ana fa o le ua o le tu la foto le e nei o le lusa fu le ai pe ara na fai me na isi taimi o no fa pe lusa fu fa vo po le lusa fu tu la foto e lusa o le si vaenga manule te i o le vaenga le o al pile la to so mai tonu tamata pule o le aso tona ina tau fia i nisi o la whainga venga foi al shipping i la to ia sambalanga tune sa o fuina ia mitia fule ia i lunga le IMORP ia o le OLP my mom is OLP o puia le tu simiti afu o le la o mai fa matalanga fo le nisi sa matutala noi la vaenga e fa pe o nei le lunga le whainga malo o le walu atu e le whaatonunga le ta o fini si o o fuina ia o whapea la wa fionga o le la warantua fesili be sa ia se fasilanga fo ile atom kan tanga benga polo officer fo leo e ka o fela ko we of what we of we o le wa fu sale lo o me tia fu nei sa o mai Australia ma print ma o me umare o mai Australia le langa malanga mai la to ia mai Australia ma sa o fu na tu nei o fu sa vai e o coloca o fie o ile wa e ko e o kulan me fa pokalame e o mai amal pokalame le la o le o fu le sa ta o fie ai a le famtalanga tu mai mato o le polo inga po se famtalanga fule tu sia na watu nei le na tau fia i tangata nei i o le wa o la le moni o le mau fa mo le lo fia pe sa ia se fa to lunga fa pe atu i tanga no leo e msalo e wa e nana e lo po fatino leo la to wala ngale wa fa ngai le famsno le boria e lo po se tu lang fa pena o fa ia la leo action ke le tulanga la leo fo le tasi miliona le wo fo le sa ile le OLP so no ia fa manino me le tulanga le o lo ia ni so mana o le o ento fa lo le ia la fa mtala ole fa mtala no overtua ole o man o tala no lo isili
whangai o iloa le Morianga. Pe miliona le meo e pe siri ako, whai. Whai le Morianga. Morianga tangata nei. Winga na la up. E mantua la le Morianga. E au fiai le mele o le ngā luenga whaloia. O le tutongi o le whamasinonga. Tuanga whapena. Ale se ilo se ofu. Ale wa matun sa veli matanga ta ya oe. O ka vele mai. Fie maua se o vat le leon to falon le mai wa o mena tot fete o be newspaper. Ke la mo newspaper ngofo ma mi lo ho ie ale mani no la famla. Iringi o foi ia mea. Le faftai. O ta o mai le ta longa le wa lua ka kupinge aulo lua ka kupinge siliva o le se fa mo al malo o ni se fo yo alo fa na o le mo le fa manu yang se fo fanga se le o le ta nga pata to le il olimpika le se yo tala no al mtapu na il vanga le e va ia mena ma to il vanga na va ia me o alvanga ia e tatum foi o petinga telefoninga mai la la tatala il fina ngaro al maro fule la ile nei o te fa pena foring mai o le sautal no la le kama pena le ngal pinge au la mara le peka tauna le se le a fa tai o le si va nga fa mole o le wa ye ni si foi le fa ma no penga te fa langi mai ni si foi lo e lo o wa pi o le e sa le aswa foi la tawi o le tupe foi le ave whaanga mo le tatou la kapi, le whapeo manatu si le au mai a tina e le tatou weightlifting le wa foi le wa walu lunga ia no tamu whainga le ngatai Commonwealth nei ia o isi foi tano. O ia whainga mga. O le sau mo penga ta whailangi lo whianga, e mwhainga o kanga fau e mai ana nai. Ele se me talia tui fua o penga ta whailangi. Awa pe inku pe o penga ta whailangi o mai la kapi. A ungi koe mai la kapi, e whikaria la ko. Kangai kusi lunga wanga kusi ai lenga la ko pa wanga mai fongi pa o foi mai le su le Ba fa ftelo wa fiama ala le tu langa le o la vanga foi le o le transgender le bebe bese jele le tatu au sisi le yele tumatele au New Zealand le na ta alo mai tatu tinga le foi ma sa o ki longa le foi lan talo no mai ia ele mas foi no kengi se tau fōringa whawhawhinga fō. Ai makua le ma se fōringa kenga o le tangata ni tarina. O le makua kamai la vai. Yo le na pa ua kako kenga le si i mali maleli ile maleli ka mai kai le ngasi i kako kenga le nga ua tatou teni le stauba. E pala se fina ngalo fo malo wale nta ua fo e tu au pepe. O la ya te e lato ya le mo faina malo si lato le o pe le yele le langolango te fo malo tu le la tom tau. La se Ele ngai se le tu la galna. Ya. O ko lo voi o mengi ko ka lo ngai le ai ma se ai ai ngal malo. O la ai ya la to o la ko fa. Ka lango le sasna. Man to voi a ka la ko malo ya me le ai e se au ko se mako. Ele o teni leo ni malo me tau talonga e al Commonwealth e pulale council e la tu la foto ai farango lango la al council e le malo si o anfo o fala putonga nei talonga tu ma oti malo e finga winga mea e le ai ma se rola il malo e man to voi talonga e fai a te slo i vali mai Tahiti. E ki ngā anga whai akule malo e leo, a lai whai ala koleni. Ea, e temi whan whapapai pop. E loa whai akule malo e whapea, e whikaria o kaua a kou ke leo e leo wakon kupe le aingi. Ka awhi pas kou, e ke enga e le provinga kou, e le stampinga kou visa. Yang ngofo ilo la. Ele ya na se leo malo ia.
manino na ta mal me sil muli lo fionga o foi tai o le Pacific le tai fo no le Pacific Forum le tulanga le wali ali mai foi le watali e Vanuatu ya le fatuina foi le o le officer military saina i tono Vanuatu le te e ni si o tu Pacific o tai pola so fina ngalo foi le tai e le tulanga o la fo sa le te a New Zealand te ni le tulanga le wa tali e Vanuatu le vaina tulanga va pella ele ya se ngo o me va penga ma me voy a America y o kwa wa ya le voy ngo mai ya Rusia ya amela ko me kau i fiki le voy o supply me fiki mo me le me fiki mo me o armaments, mo weapons. O me ngai le sau kongo le, o me ka upu al fo. Patino la ila tu. Pakingo ala kongo. Le ne venga mta upula na a on le fono le fo. Te langona la ngai na. Wala ye me la to it tonu le vao o malone. Fai a New Zealand ma Australia tau fila tu so sani pe fai vetu la tau e le talfena tu langa na se foi le fengata e va fa malo a momene o le wen kechi momene le o geopolitics e le va o tu ya ele o ilo fo e ka ko e po la kongu le wa le se fret so ya ka ko me se ele fo se fret so ya ka ko me o America ale le fret le ya me ya ko le ya la fo la ngale fa ye le unga le ale malo umol Pacifica le ngofo avere la con che ma tu la na o mo o fangot e le ritrito fangot ni va ai on asami al Pacific e al tu la na wa le mo kwa mangingoan e mo le fa come vivessi mai o cole mati ya al melaletu ele se fa vesi mayo o senga e nel Pacifico le melatu sosa e mai lo vola ka ko pola ko le wingo o le me al pawala le me al fiero pola ko le wingo e me pe se me mo e fengata na tato le voinga sau pong sa ya mingskai o Australia e si fu nga la nga sau ya merna fate te si ka ko lo le po la tonu le winga be malo faftai no manilo mta ku ai no finangalo e ono la nga li to fontanga le ale passa afaya post le fret e langa e ono langa to no fontanga ale ya ya mal me foi sa lo tu nu la tu te langa mai ono langa la New Zealand pe va pe ya me sia tu nu la e tu otafa pe va pero ese fret wa mele nge il Pacific e tu nu fai pa anga masaina komunis ai tu nu fai pa anga masaina Taiwan ya la clash na le va o saina ya lu ya ma ko ya ka ko il Pacific e ya se me a mai ni o ko mo se ma ko me mai ma lo faftai ma o mai a toi fo mta po klano nei vai ya so se ya uliel vai ya fo ya va tai faftai lo fioma